Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja ziyán news hísabe de asé hoó zar, yián de asé European Parliament. EP mani European Parliament or zibá niki Human Rights Committee asé, zibáre EU de asé European Parliament, zibá niki sub committee asé, ibáttu ekkán statement Rohingya mamalar uore, Bormar uore ekkán statement de asé press release goijjé, yián de asé last week or mazé, goto haftat zibá niki Free Rohingya Coalition or de asé coordinators Miss de asé Yasmin Ullah, ibá de asé goto haftar mazé European Parliament or mazé speech donor baade European de asé Parliament ottu sub committee human right or uore ham goré de committee zibá asé ibáttu ekkán press release goijjé, yiánor mazé hoódde ki buli hoilé Rohingyar mamala de asé beci horrific situation soler, ongoing genocide asé, ehónor time ot ICJ r decision ot do, ar Rohingya koumore de asé keéngori basai luwa foribó, yiánor mazé European de asé beci, European ottu aró muúmikká beci, ítarattú de asé kucíc ot do mehénnot gorí za foribó, en hoiyóre statement yián mazé hoiyé. Ziyán niki Rohingya Musolmanor uore torfiya goríyóre decór bútore manúic ókkolóre de asé murderous, rape, endilla gang rape, baade de asé endilla dhoilla bodhoilla crisis, de asé issue ókkol dahái dahái Rohingya ókkolóre beci zulum ókkol goijjé. Ki hoiyé? Thousand of Rohingya have been killed, subject, beci manúic ókkol, házar házar manúic ókkol mari félaiyé, horrific violence mani beci hóraf zulum goríyóre. Giyé de bosór iínot en hoiyé. Yar baade hoódde ki ICJ ttu ze ekkán underscore department importance ziyán ekkán role de asé diyé, yiánoré Bormare guarantee goríbolla hoiyé, Rohingya koumore zulum no goríbolla ze ekkán hoiyé, yiánoré guarantee goríbolla Bormare ze ekkán provisional measure lamai diyé, yiánoré Bormare manibolla buliyóre European sub committee ttu yiánoré clear gorí hoi diyé, European Parliament ottu yiánoré clear gorí hoi diyé. Kiyólla time by time añára Rohingyar kessú activist ókkol, sóiyi ham gorédde activist ókkolor report beci de asé, tará strongly tará de asé report ókkol pec gorér, endilla European ot gorér, endilla USA, endilla zaga ókkolot, ze zagat sóiyi de asé ham óiye bolla, endilla híinor zoriya zodi no aijja kessú na kessú Rohingyar activist ókkolor tarár pressure beci roiyé European ot, endilla Canada, USA government or hañsé, tará zodi aijja mehénnot no goittó, kucíc no goittó, aijja de asé dec ziínot hár dece dece zaiyóre tará zodi dec iínoré gorom gorí no dito, dec iínor mazé Rohingyar issue re zodi barbar barbar tuliyóre no dito, aijja tará faisala ókkol no loito, decision ókkol no loito, Rohingyar favour ot no aito. Aijja añáráttu cúkuriya gorá foribó, añáráttu beggúnottu cúkuriya gorá foribó. Aijja European ókkol dec, European Parliament 750 MP asé, European Parliament or mazé 750 zonottún aró bec MP ókkol boiyé. 750 zonottún aró bec MP boiyé, fura Europe or 28cán decór de asé, hár decór de asé nomainda ókkol éçe boiyé, ambassador ókkol. Aijja tarár edún MP ókkolor ekkán decision tarár uore de asé ekkán Rohingyar mamalar mazé de asé majority MP ókkolor de asé support fon. Rohingyar de asé mehénnotor zoriya aijja de asé tará de asé Bormar uore pressure rakér ar ICJ r sát dahár, ICJ r sát de asé asé de yiánoré aijja European Union, European Parliament, European sub committee iínor de asé decision, dhoóñr decision, tará ziyán goré yiánoré fura Europe or 28cán decór de asé nomaindai goré de, fura 28cán dece de asé European Parliament faisala goré de yiánoré mani za de, etolla tarár de asé strong support, tarár de asé strong mozbuti support, yián Rohingyalla beci importance, yián de asé beci de asé strong role de asé Bormar government or uore dhoóñr pressure fore, hétolla de asé añára yó yiánoré welcome gorí. Héndilla decision aró beci beci loibolla aró request, ar Rohingyar activist ókkol ze tará mehénnot goré, tará aró beci mozid mehénnot goríbolla buli añára dua gorír. Ehónor time ot ze news án niki tula giyé eriya, toi Kiristanor uore de asé tará beci de asé othor roiyé, tarár Kiristanor ze Kiristan community, Rohingyar bútore Kiristan boinne de ítara de asé. Yom mazé zibá foto tula giyé, ítar nam óilde Mister Taher buli hoó ítare, Abu Taher. Toi íte óilde Kiristan organize goré óiye ya. Beatles Christ Kutupalong Rohingya Christian Fellowship buli hoó zibá niki UN Geneva. Ítarar torfóttu ze information tará de asé share gorér, hoó de one family is missing, mani uggwá family missing ói giyé goi en hoór. Toi ítar de asé Taher ar ítar family were taken by ARSA terrorist buli hoiyóre tará de asé leikké. Toi Mister Taher, Kushida, Mizan, Moriyam, ítarare de asé kidnap goríyore de asé ARSA ye loi giyé, en hoiyóre tará de asé leikké uwá. Toi tará endilla endilla lekónor zoriya de asé bolke añárar koumolla luksani óibo. Tará aijja tará UN foijjonto de asé, tará hínor uore de asé, tará tuli dórer. Toi eçé tará de asé camp block B2, camp number 2E, ítara de asé UN foijjonto foóñsar, endilla de asé yá ókkol. Toi añára beggúne mili insáf tuaidde zagar mazé de asé divide ódde, divide and rule óiyoré de asé firka firka boni zodi UN or mazé report ókkol zadde óile añáralla kessú luksani óibo. Hétolla añáráttu ítararé de asé 24 sáate ziyán gorá foré yían gorón nam bála óibo. Kiyólla ítara de asé, yómma zibá foto tuliya, ibár nam Taher, ite óilde Abu Taher hoó de ibá eriya. Ite óilde Kiristan organize goróya. Kemor mazé Kutupalong de asé TV tower asé de, TV tower or dhákottu. Ar kessú bái ainde hoó de ki iín furan register refugee, register refugee to uggúa Kiristan no. Kiristan óiye de iín beggún de asé 2012 endilla de asé, yar age, hodún thal buli hoiyóre uggúa ledar mazé ar uggúa de asé Kutupalong TV tower or iyót thalor mazé. Toi eçé de asé obábi manúic accíl, tará de asé recon no faitó, tará sanitation ar endilla faní tanir bebosta goittó, racon no faitó, endilla manúic iín, iín beggún ódde de 2012 aiccé de manúic, intu Kiristan boinné de, iín decót táite lóti kessú boinné, darar foróttu Kiristan boinné de. Toi yíano aññí onoráre clear gorí hoi deháiyi. Ítara ze gonzigín gat di onorá só, yíanor mazé leká asé Merry Christmas 25 December 2019. December, 25 December or mazé Kiristan ókkolor Christmas óde, Merry Christmas tará de asé din íbaré falon gorí biccót. Toi Kiristanor bazu gat diyé de onorá só, ítara de asé Kris baade de asé church or de asé tarár endilla yá ókkol use goijjé. Rohingya Kiristan buli hoiyóre tará hoó de yíanor mazé bicí de asé luksani ór, tará zodi Kiristan community buli hoi oinno system ot zaito uggúa hotá accíl. Ehón Rohingya Kiristan buli hoi hoó de yíanor mazé Rohingyar de asé bábmurti ór, bicí de asé dhoóñr ekkán luksani rohón. Rohingya koumottú gorá foribó. Héndilla halot dehá zar. Kiyá tarár de asé background bicí mozbut ói giyé goi. Hé tará Norwegian de asé ze Norway mazé asé de endilla de asé church ókkol loiyóre tará de asé ar Kiristanor fadori ókkol loi tará miliyóre endilla dhoóñr ham goré. Tarár ei Kiristan pressure asé de tarár loi miliyóre ham goré, tarár de asé powerful, tará hé hísafe hín báfa foribó beggúnottú. Toi bout dhoilla de asé kucíc gorá giyé añárar torfóttu bout dhoilla, kiyá iín yar bout age lóti yóre añára iínor uore hotá hoiyí, hotá hoiyí de de asé añára thámai no fari, bout dhoilla cis ókkol añára gorí saiyí, eçé de asé taráre ehón Australiar mazé dui ekzon óiye, Japanor mazé dui ekzon óiye, Malaysiar mazé óiye, Malaysia Penangor mazé, endilla Indonesiar mazé óiye, endilla Indiar mazé óigiyoi, endilla Bangladecor refugee camp ot óigiyoi. Tará Bormar bútore yó tará de asé campaign gorér en hoiyére de asé lekédde dahá zar. Toi Norwayttú ehsán zibá asé íba lekédde dahá zar. Tará hoódde ki añáráre Kiristanore de asé minority hísafe Rohingya Musolmanottú añára Rohingya Kiristanore hók diya foribó. Tuáñra añáráre zulum gorí no faribá en hoiyére tará de asé dabi ókkol gorédde dahá zar. Añára yó tuáñrar dóil borabor hókdari en hoór. Yían mazé yá ziyán video riya ar ekkán foto. Rohingya Bormar zobinor mazé, Arkanor zobinor mazé Rohingyar uggúa history asé, tamain asé. Rohingya generation by generation guzori aiccé de, Rohingyar bútore cótkara cót de asé, Sunni Musolman. Rohingyar bútore honó oinno zat no accíl. Rohingyar bútore no Hindu accíl, no Kiristan accíl, no oinno honó kissú accíl. Mastor Rashid to ber goro de biyari. No, hote. Ibare ene goro oro ni wadi de soro bo ere. Dini mi kata dini. Bo ar bo dini be. Bo ko hede tai de dini. Kristiyani hoódde na tará? No, bái, inore zulum gori, onora na gori, gori bela ete to bái, amar nijjanta konti. Tará horiya. Kristiyán óile tará óbboi. Toi añí hoóde iri manúic, musolman zehón Kristiyán zargói hoilé, nizor koumottú, nizor koumollá dorot lage. Añár manúic uggúa zodi arek zatot giyé hoilé añáttu fet nofuribó na? Nofuribó? Yíanolla hoódde, ar noóile honikiyé, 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 hare honikiyé biyessón nibó na? Nonibó, jahannamot nonibó. Abar ekkán en hók asé de, uggúa manúic añár bái uggúa zodi hárafot giyé, añáttu hosto laibo de, añár bái uggúa kene hárafot zaibo. Añáttu rukón nan añár daitto. Tóile añí rukí faille rukílam, noóile zaibo goi. Yían óilde hók manúicor, en noó ni? Toi ehónor thaimor mazé Rohingyar bútore Kiristan de asé, ódde, Kiristan bonedde, Kiristan boni giyé hoódde, héndilla de asé, information ókkol duniyair mazé sári giyé goi. Toi yiánoré dase Rohingyar bútore Kiristan bonedde, Rohingyar bútore añárar alom ulama ókkol, añárar moloi sáb ókkol, onora e dase dinor uore, onora koumore cúndor gorí onora buzdo. Aijja e Rohingya ókkol duniyair mazé 2025 sal óite óite, 225 óite óite, duniyair mazé dase Musolman 2 billion over óibo, 200 kurulor uore zaibo goi. Ar dase duniyair mazé fastest dase growing religious hísafe dase religion hísafe Musolman óibo. Toi endilla ekkán zagat aijja Rohingya Kiristan buli hoódde, Rohingya, aijja Rohingya Kiristan boni duniyair mazé dase tara dhoóñr dhoóñr propaganda ókkol sarar, tara dhoóñr dhoóñr propaganda ókkol sarar. Dhaktor Zakir Naik Muslim dase pressures, Musolmanor dawot doiya, tokoril goróiya, aijja íbaye Kiristanore dase Musolman banar, aijja íbar dóilla uggúa maincóttu Rohingya uggúa, Rohingya Kiristan boniyóre, Rohingya Kiristane íbattú sual goredde. Aijja duniyair mazé aññí Rohingya Kiristan en hoiyóre, Rohingya koumor bútore fura duniyai zane de ki Rohingyar bútore honó Kiristan no accíl. Toi aijja e Kiristan bonedde, aijja Kiristan ói zargói de, aijja kessú dañrar foóir, dhul foóir, héndilla manúic ókkol tara dase Kiristan boni zargói de. Aijja kemor bútore Kiristan bonedde bone propaganda ókkol sarar. Tara aijja duniyair mazé dhoóñr dhoóñr media ókkolor mazé hotá hoór. Tara dase statement ókkol nelar, nelaiyóre aró hoódde ki buli hoilé, hoódde añára statement nelaiyóre hoódde ki buli hoilé, añára Kiristan minority, Rohingya Kiristan, añára Rohingyar bútore hom akaliyot, añárar uore zulum gorér, ARSA ye zulum gorér, añárare Musolman, Musolmane dase Rohingya Musolmane zulum gorér, hén hoiyóre statement ókkol nelar. Ar Miss Yanghee Lee UN or special reporter íbare insaf der. Toi endilla endilla dhoóñr dhoóñr dase crisis ókkol banar, Rohingyar bútore bodnami, durnami beggún aner. Toi endilla jinis ói faredde, Rohingya koum ki mori giyé goi niki, Rohingya koumottú en hono morotfuain nái niki, endilla jinis inore dase osíbolla, dabaibolla, endilla hono jinis goríbolla Rohingyattú nái de né. Tarare añára keéngoríyore tarare dase buz diyóre tarare dase Kiristan, Kiristan hoódde tara eçe hono endilla de information fa zar, añárar Musolmanor dormo goré de inore tara bout dhoilla dase, endilla dase inor uore bout dhoilla criticize gorí hotá ókkol hoór, endilla critique ókkol gorér, endilla jinis ókkol information fa zar. Toi ehónor thaimot tara bout dhoilla torika loiyóre endilla hínsar nozorot bout dhoilla hotá ókkol hoór. Toi Rohingya koumore hoóidde e Kiristan, e yór mazé zibá fothó tuillé ibá óilde Nuru Foóir. Nuru Foóir dase Kiristan boinne, tar fua dase yar mazé Norway mazé dase esainna. Ítar bái Saiful Islam ma zibá niki Peter buli hoór. Te tara dase endilla European or decóttu tara dase foicá hori ókkol diyóre tara dase Kiristan banar. Toi íhinor game bari gorí felar tarar dase. Etolla hoóidde báiyain ókkol, jinis inore añára hondilla gorí bon goríyum de. Tarare añára hondilla goríyore, tarare añára hondilla goríyore buzáiyore tarare añára ódode añárar zator mazé aní fariyum de. Yiánolla añárattú ham gorón beci importance. Peacefully, cántir sáte tarar loiyore hotá hoiyore, tarar loi hotábattar maiddome tarare dase cánti deháiyore. Musolman Islam hoóde yián dase uggúa peaceful humanity, all humanity. Toi en hoiyore tarare keéngori buzáiyore añára cántir rastat aní fariyum. Toi yiánore añárattú dase hoónnan beci important en hoito mone hoór.